À quoi sert l'armature sur Blender? L'armature est le squelette de tes personnages, animaux ou toute autre créature. C'est utilisé dans la plupart des logiciels de 3D pour animer tout type d'objets organiques ou même des objets mécaniques comme des robots ou des véhicules par exemple. Chaque os va déformer une partie de l'objet. C'est ce qui permet d'animer un personnage et de créer des mouvements comme par exemple un cycle de marche. Chaque os du squelette possède une hiérarchie, ce qui permet en bougeant un bras de déplacer en même temps la main et les doigts, ce qui est très pratique. Il existe plein de fonctionnalités avancées qui permettent, comme on peut le voir ici, de créer plein de types d'interactions pour faciliter l'animation. Si tu veux apprendre à bien t'en servir dans Blender, je t'ai préparé une vidéo complète sur l'armature, tu trouveras le lien en description ou en commentaire épinglé. Allez, c'était Alex et je te dis à tout de suite pour le tuto.